tak što daš, nemam vremena, brz je dan, brzo izgara, što je sad, reci mi da znam. Tak što daš, što mi ne treba, bacit ću sve na koljena, možda znam, a moram da riskiram. Nešto daš, nešto daš. Tako ti ćemo zavisno do tom smjeru ravno i onda ćemo se okrenuti da mi sve. Nešto daš. Idemo gore, za iste pare. Spane. Nemam znanja da pa pogađam. Tako, idemo gore, idemo. Ajmo gore. Lakše. Sada gore ubio vjetar, mi smo usporili ono 10 na sat, bravo. Tako treba i sad ćemo tamo na put gore sa relativno malo silom. Odlično. 800 metara, traktore, makni se traktore. Idemo špage, pripremit ću se obdačivanje pod silom. Bilo je malo zajebano sad otkačivanje, jedva sam otkačio, ali ono za prvi put je dobro, jebik, šta ja znam. Sad ću vidjeti, mislim da neću moći probiti uopće, pa ćemo probati, možda sletnim tamo negdje prema Belom Manastiru, vidit ćemo. Gore na kružnom onom toku lijevo trebamo skrenuti. 420, sad ne znam da li se vidi, ovo će biti generalna proba. Ovo je Miloću Baranja, Baranja majka jednoga tamo je Bano brdo. Kako uzivači ove. To nam se vratilo. Izić. Joj, sorry što ću ti malo pogaziti rasadu, jebi ga, ali tu mi je suvo. To je zlo.